Yma o drwy'n Pen Llŷn, dwi'n gwesti'r camera yn gael cyfiawn had. Mi welwch chi ddiwedd y cymal yma, Criccieth, a'r castell yn... Wel, dim ddwrnod gret chwaith. Ddoi nôl i drwy'n Pen Llŷn. Ac yn y môr yn fanna, mi welwch chi cerrig y barcdy. Ac yn ôl i mewn eto, sori styn eich pen chi droi, mi welwch chi lawer iawn o fythynod neu garafans gwyliau. Oherwydd, da ni ar dir Heaven yn fan hyn, lle mae yna bobl wedi dod ar ei gwyliau ers degawda Butlins yn y man cyntaf. Mi oedd o'n wersyll rhyfel cyn hynny. Ond ia, da ni ar dir Butlins yn fan hyn, ym Mhen Llŷn, Heaven heddiw. Lawer iawn o bobl enwog wedi bod yn fan hyn. Peidiwch anghoelio fi, cerwch ar Google rhag ofn mod i'n deud celwydd. Dwi'n meddwl bod Des O'Connor wedi bod yma. Dwi'n meddwl bod Ringo Starr wedi bod yma. Ac o ddilyn y ffordd o Afon Wen, mi ddowch chi i Llanystumdwy. Lle cafodd yr unig Gymro Cymraeg i fod yn brif weinidog ar Brydain ei fagu, David Lloyd George. Mae amgueddfa Lloyd George yn werth i gweld, yn rhoi syniad o'i fywyd a rhai o'r digwyddiadau rhyngwladol yr oedd o yn eu canol nhw. Mae'n werth i chi fynd i'r amgueddfa. Hefyd, mae bedd Lloyd George ar lan ar Afon Dwyfor yn lle hyfryd, tawel i fyfyrio. Mae'r ganolfan ysgrifennu genedlaethol Tŷ Newydd yma yn Llanystumdwy hefyd. Ar ben hynny, mae tafarn gymunedol y Plu. Tafarn gafodd ei hachub gan y gymuned. Mae'n werth ymweld ar Plu yn ogystal. Felly, os allwch chi drefnu eich taith a sicrhau fod yr amgueddfa ar agor a tafarn y Plu ar agor, mi fyddwn ni yn awgrymu hynny yn gryf iawn iawn. Mi ddewch chi at geg Afon Dwyfor. O'n i'n sôn am fedd Lloyd George yn gynharach ar lannau'r afon yn uwch i fyny. Ond aber yr afon yn fan hyn wrth i ni nesau at Criccieth. Ond mae wedi bod yn bwrw yn drwm dros yr wythnosau diwetha, a drychwch ar y broc, a'r coed, a'r dail, a pha mor uchel oedd yr afon yn amlwg wrth i'r llifogydd lifo. A'r linell derfyn i'w gweld unwaith i chi ddod heibio i'r ystym ola yn Afon Dwyfor. Criccieth, Maestref, Cwmwd, Efionydd. Gwaith yn dechrau ar godi y castell, da chi'n weld, tua 1, 2, 3 dim gan Llywelyn Fawr. Ei wyr Llywelyn ein lliw ola yn ychwanegu ato ac yn cynnal i lys yma. Edward Brenin Lloegr yn ei gipio wedyn yn 1282 83 a'r unig un o'i gestyll arfordirol iddo fo adeiladu ar seilia brodorol cynharach. Mwy am y castell wrth i ni nesau. A dyna ni wedi cyrraedd Criccieth a'r tai crand lliwgar ar y promenad yn fan hyn. A'r castell fel pob amser yng Criccieth yn gofalu dros y cyfan. A'r golygfeydd wedyn o'r tai tuag at fai Ceredigion unwaith eto yn werth i gweld. A'r tai amryliw yn denu'r haul, neu dwi'n meddwl i bod nhw, pwy bynnag yn denu'r haul. Mae'n edrych fel i bod nhw. Heilfred i enw'r un yma, enghraifft wrth fy ochor i. Ac oeddwn ni'n sôn am y castell, fedrwch chi ddim anwybyddu y castell y tu ôl i mi a'r castell yn wreiddiol gan dywysogion Gwynedd ac Edward wedyn. Wel, erbyn 1404, mi oedd Coron Lloegr yn defnyddio'r castell fel carchar, ond mi gafodd gwrthryfelwyr Glyndŵr afel ar y castell a'i losgi yn ilw. A wyddwch chi be? Mae'r olion llosgi a rai o'r cerrig hyd heddiw wedi i wrthryfelwyr Glyndŵr losgi'r castell yn 1404.
dim 4. Dyna chi barbecue. Un o sefydliadau Criccieth ydy siop hufen iâ Cadwaladr. Y siop wreiddiol yma yng Criccieth yn cael ei hagor yn 1927 gan David a Hannah Cadwaladr. A Dafydd i mab nhw Dafydd wedyn yn datblygu'r hufen iâ yn defnyddio'r site cyfrinachol i fam. A dyma'r site nath o'i ddisgrifio, a mae dwi wedi sgwennu o lawr. 6 pwys o dwi ddim yn dweud, a llawer o gariad a gofal oedd yr site cyhoeddus y gwnaeth Dafydd i rannu. Dafydd yn marw yn 1983 a mi gafodd y busnes i werthu a nifer o siopa erbyn hyn mewn rhannau eraill o Gymru a Lloegr. Hefyd hyd heddiw Cadwaladrs a'r enw Cadwaladrs yn dal i fynd ar siop wreiddiol yn fan hyn, ond o'n i'n meddwl byddwn ni'n rhannu'r site hyfryd yna gan Dafydd Cadwaladr. Cwt bad achub Criccieth y tu ôl i mi yn dal yn weithredol. 1893 ydy'r dyddiad da chi'n cweit yn weld ar gwt y bad achub yma yng Criccieth. Yr adeilad yna ers 1893, mae'n hyfryd yn dydi. Yr adeilad a'r gwch yn gallu mynd i'r dŵr y tu ôl i mi. A dyma ni wedi cyrraedd diwadd cymal 6 o'n taith ni'r cymal yma wedi mynd â ni o Llanbedrog i Criccieth. A'r cymal yn gorffan ar y promenad yn fan hyn.